Fupini. Ahora hay que ver igual cuáles tienen, cuáles no. Eso es lo más importante. Esta cumplió con su parte y me compró el sobre. A la vida de esa historia. Ya tengo el motor de estadio, pero no importa. Eso ya lo tengo repetido, hijo de puta. Bueno, ese lo compré, ese me faltaba, boludo, lo compré. Bueno, yo voy a mi casa, es momento de ver las figuritas que me tocaron en los sobres. Sí, algunas. Pueden creer que de las 30 figuritas, literalmente tengo todas repetidas, no me sirvió ninguna. Pero bueno, tengo algunas buenas para cambiar, pero voy a cambiar figuritas de 16, 20 años más tarde. Día difícil, pero bueno, no perdamos la esperanza. Llegué al departamento de mi hermana, miren lo que tiene para adelante. Todo repetido de 2006, a ver cuántas. Más de 4. De Costa Rica no creo que tenga mucho valor en el mercado actual, pero voy a ver las que tienen valor, las de los países buenos, y me voy montando las mejores. Porque recién termino de revisar el primer kilómetro y ya estuve amigo de los geodeses, Heinze, Argentina, Puyol, Robinho, eso me parece cualquier cosa. Otra vez más Cristiano, 2 veces Cristiano repetido. No, esto es locura, what the fuck. Y lo estoy tratando de convencer porque mirá, mostrá que tenés un sobre, todavía no tengo. ¿Me cambiás ese sobre por algunas de las figuritas que tengo acá? Mirá que tengo muy buenas para darte. Y por el bicho podría ser. No, boludo, vos estás loco. Vos sos un chorro de manual. Boludo. Me puedo tocar el bicho y Messi, todo puedo tocar. Si hacemos esto, mirá. Si en el sobre ese está el bicho, te lo devuelvo. Esa es mi cláusula. Pero ¿para qué querés a cambio del sobre? Yo con un Xavi Hernández y Sergio Ramos Rookie, me parece. ¡Pará, loco! ¿Sergio Ramos solo querés? Puyol. Sí, abrilo vos, abrilo vos. Por favor, alguna que no tenga. Uno que no tenga, o sea, me da igual que salga, no sé, Riquelme, pues ya lo tengo. Ok. Decime que una brillante, eso me daría re bien. Paraguay, arquero de Irán. Es que no sé si la ciudad no me acuerdo. ¿A quién buscas? No, busco Messi, Colochini, Argentina me faltan un montón, boludo. Cicinho, no, de Brasil me falta uno, pero no sé, es uno raro, ¿no? Ya sabemos cuál es. Dale, se mostraba otro. Que Van Persie, creo, sí. O Horacio igual. Y la última. Por favor, que me sirva esta.